Shallu 'alan Nabi Muhammad. Bânnè lè-alè. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Assalamualaikum wa alaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihil azizil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim, amma ba'dah. Hadratal muhtaramin sadhâjâ para alim ulama sè sanget abdhina amolja'aghi ongghuwân. Bapak Kapala Sita beserta jajaranèpon, jhughân ajunan, Bapak hadirin wal hadirat para onjhângan rahimakumullah. Bitalaffuz alhamdulillah, sakalèyan aghi, moghâ-moghâ abdhina èmaso'aghina dâ' golongan-golongan orèng sowarghâ. Amin, Allahumma. Aponapa sabâb èdhâbuwâghi orèng sè lebur maos alhamdulillah, ka'dinto tatengnger orèng ka'dinto orèng sowarghâ? Buktèna, ta' mungkin ngoca' alhamdulillah kecuali abdhina bân ajunan ampon kalastarèyan èparèngè nè'mat sareng Allah. Conto, sowarghâ ka'dinto kan bâdâ duwâ', Ma'. Bâdâ sowarghâ akhèrat, bâdâ sowarghâ dhunnya. Sowarghâ dhunnya ka'dinto ponapa? Ka'dinto èsaè atabâ marè adhâ'âr pas ngoca', "Alhamdulillah." Marè ngènom pas ngoca', "Alhamdulillah." Ta' mungkin kalimat alhamdulillah ka'dinto èdhâbuwâghi manabi bânnè bhârâng ta' nyaman. Misalla, sampèyan labu è lorong, numpa' sapèda, "Alhamdulillah," pas nèka. Bhunten, ta' ghi? Dhâddhi, moghâ-moghâ kalabân talaffuz alhamdulillah, matorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, abdhina bân ajunan èmaso'aghina min ahlil jannah. Amin, Allahumma. Tarètan Bapak Haji Masyhuri. Kiai Haji Masyhuri. Haji Masyhur. Moghâ-moghâ masyhur, gitu. Bhâji'in ka'dinto masyhur. Pasèra asmana bhâji'in? Oh, bâdâ bhender. Kamma? Oh, Muhammad Kenzi Al-Karomi. Wah, nèka. Nèka mon nyamana na'-kana' mangkèn nèka. Apaan Mas Odi, tèngghi? Ana'na Kenzi atau Kenzo. Ta' onèng bhâsa napa nèka? Tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabi abdhina bân ajunan ampon kaparèngan nè'mat dhâri Allah sè aropa'aghi pottra atabâ pottrè, maka wajib dâ' ka abdhina bân ajunan palèng sakonè' tello' parkara. Èngghi, èngghi. Nomer sèttong, aparèngè asma sè bhâghus, akadhi abdhina. Ènyamaè sareng Aba Muhammad Istiqam. Ra-kèra ajunan bâ' mangghi'â kèyaè sè nyamana padâ bân abdhina. Mon can na'-kana' TikTok-an karo, jhâu, jhâu. Jhâu, tadâ' maksodda, ngghi. Apa-napa sabâb? Karena diharapkan kalabân nyama sè bhâghus dhâddhi du'a ka pottra sè èkalahèrraghi. Sèngghâ kalabân dhâddhina du'a, èarebbhaghi dhâddhi ana' sè. Bilâ ana' pon lahir dâ' ka dhunnya, torè pas pabhâghus mon aghâbây nyamana. Lerres? Sopajâ molja è dâlem odi'na, karna nyamana bhâkal dhâddhi du'ana. Amin, Allahumma. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, Allah ya Habib. Ya Rasulullah, shalawatullah. Duwâ' pas ajhâri èlmo aghâma, bilâ pon dâpa' dâ' ka bâktona. Èngghi napa èngghi? Pas sakola, pangajhi, pamon. Sopajâ dhâddhi ana' sè aghuna dâ' rèng towa duwâ'na, bhângsa bân aghâmana. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, Allah ya Habib salam, ya Rasulullah shalawatullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalabân èparèngè nyama sè bhâghus, moghâ-moghâ ana' ka'dinto Kenzi Al-Karami èdhâddhiyâ ana' sè molja odi'na. Amin. Sè nomer duwâ', èpakon pangajhi, èpamondhuk, èpasakola, ma'lè dhâddhi ana' sè aghuna. Aghuna dâ' pasèra? Dâ' rèng seppo duwâ'na, dâ' ghuruna, bhâlâ tatangghâ, bhâlâ tatangghâna, bhângsa bân aghâmana. Amin, Allahumma. Ghi conto kadhâ' abdhina ka'dinto ka bârâ' ka tèmor sèyang malem sanajjhân ta' nemmo sopir mangkat. Sopajâ aladhinè pasèra? Ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâggi' malem ètelpon dâ' ka daerah Sampang, nyetir dhibi'. Malem adâpa' pokol 2 malem. Ghi' asa-asa sadin ana' bân binè. Alhamdulillah. Ghulâ 23 taon abinè mongghu kèyaè soghâ' kadhâ' panèka. Dhâddhi tokang sassa è compo'. Thank you. Bâdâ è kantor rèng lakè' sanèka. Sobung. Èncana kèna TikTok, jhâu. Wah, mènta asogi, yâ jhâu, ma', jhâ' ta' pèlak. Èngghi napa èngghi? Tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara sè bhâdhi èlaksana'aghi sa'at mangkèn ka'dinto walimatul aqiqah sareng walimatut tasmiyah. Apa artèna walimatul aqiqah? Mabâdâ acara walimah. Walimah nèka aslina dhâ'ârân. Dhâ'ârân sè dhâ'âr abdhina bân ajunan ka'dinto. Paham, ngghi? Lha ka'dinto nyamana walimah, sè dhâ'âr. Lastarè dhâ'âr ajunan. Oke, belum. Èdhâ'âri marèna, ghi. Oke, ta' mangghi, ghi. Torè kabâlâ kaadâ', bocoran kaadâ'. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tang ommat mon marè adhâ'âr, marè ngènom atabâ ngakan, pas matadu'a ta' osa jhâng-lanjhâng, dhusana èpaghemmet, Pak. Nyaman ta' nyaman?" Ah, nèka ghunana. Dhâddhi, rogi panjhennengngan mon tadâ' dhâ'ârna marèna, tèngghi. Dhâddhi, bâdâ du'a dâ'-pandâ' ketika dibaca saamponna dhâ'âr, ngakan atabâ ngènom, dusana èsapo. Dâremma du'ana, "Alhamdulillah," palèng pendek. Mon bâk lanjhângan sakonè', "Alhamdulillahilladzi at'amani hadzat ta'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Maka dusana èsapora kabbhi bân Allah. Dhâbuna Imam Ghazali è dâlem kitab Ihya Ulumuddin, manabi ètambâi sorat Li ilafi Quraisyin. Apal ghi? Sareng sorat Ikhlas sakalèyan èbâng, maka orèng sè istiqomah maos ka'dinto bân Allah èpasoghi. Amin, kono. Wah, ghun cengngeng sampèyan. Terros soghi napa bhunten? Ternyata soghi panèka ghâmpang, pa istiqomah setiap lastarè adhâ'âr, maos alhamdulillah akadhi sè èbâca abdhina, sè nomer duwâ' tambâi sorat Li ilafi Quraisyin. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Èkabâlâ bân Allah neng sorat ka'dinto, "الذي أطعمهم من جوع," dzat Allah sè malolo aparèng dhâ'ârân. Buktèna, ajunan manabi adhâ'âr saarè samalem saponapa kalè sè biyasa? Tello kalè. Abdhina mongghu kèyaè kadhâng bellung kalè. Apa napa? Bânnya' rèng lha, ènggi mon kèng ta' ngonjhâng, duwâ ngakana malolo sè kèyaè napa ta' ènggi? Karena bânnya' rèng ghu-lagghu kol 6 bâdâ onjhângan, pokol 9 onjhâ, pokol 10 onjhâ, marè dhuhur konjhâ, marè asar konjhâ, lem-malem. Ah, niat ngormat tuan rumah, apa napa? Polana bâdâ dhâbuna Nabi, ma'. Orèng rè mon katamoyan, pas èangka'è dhâ'ârân, pas dhâ'ârna cocok ka tamoyya, haram èseddhing apoy ghâmpang ta' ghâmpang? Dhâddhi ajunan tekka'a ghun bânnè kèyaè, bânnè ustad, sanajjhân ghun koli, orèng Bungkaladan, ta' osa kobâtèr, kecil hati. Sè penting abdhina bân ajunan èako ommaddhâ Kanjeng. "من أطعم أخاه المسلم شهوة حرمه الله تعالى على النار." Mon bâdâ tamoy èangka'è dhâ'ârân, pas cocok, haram èseddhing apoy ghâmpang ta' ghâmpang? Marè ngakan, marè ngènom, ngoca' alhamdulillah, dusana èsapo. Mon ètambâi Li ilafi Quraisyin sareng sorat Ikhlas, soghi. Ta' parcajâ, amallaghi. Palèng sakonè' soghi ngakan kan sanèka ghâllu, ta' ènggi? La ta' ambu sè ngakan. Dhâddhi sampèyan molaè lagghu', ghu-lagghu lè', engko' terro ma' ta' adâ' dusa. Ngakan sampèyan. Rè'-narè' ngakan polè. Iyâ bânnè mana sosa jiyâ, Ka', kèng dhujân ngakan kakè. Alhamdulillah. Sèttong parèngè nyama sè bhâghus, duwâ' pangajhi, pasakola, pamondhuk, ènggi. Nomer tello' kawâjibhânna. Tello' pas dhuli nyarèyaghi judhuna, bilâ pon èabâs ta' nyaman ghulina. Nèka bânnè pon bhâji', Pa'. Mon abdhina bân ajunan ghâdhuwân pottra atabâ pottrè labâk rajâ, èsoro mandi amaèn èsoro ngakan amaèn èsoro ngajhi amaèn dhâ' nèka parènta tengnger nèka, pon. Dhuli nyarèyaghi napa? Judhuna. Ti-sètti sè ngakana, pagghun amaèn HP. Tello' pas dhuli nyarèyaghi judhuna, bilâ pon èabâs ta' nyaman ghulina, èsoro ngakan ghun amaèn HP-na, èsoro ngajhi pagghun amaèn. Ah, cocok kan? Ènggi napa ènggi? Ah, ternyata cocok. Lakar bâdâ hadis sapanèka, Pa'. Lha, ka'dinto hebatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eppa'en Kenzi nyamana Mas'udi, orèng sè bhâjrâ. Kamma orèng nèka? Jhâu. Napa jhâu? Sè kamma, manjheng di, manjheng di. Ombiyan di. Alhamdulillah, nèka nyamana pottra sè nomer bârâmpa di? Lèma' di. Oh, sè partama nèka. Lakè ongghu sampèyan di. Bâ bhunten bâdâ syi'irna, Pa', nèka, Pa'. Napa? Korè' bânnya' korè'. Korè' sè ongghuwân èpètè' sakalèyan pas metto apoy. Rèng lakè' bânnya' rèng lakè', Mas'udi Merrè sakalèyan pas kalowar kompoy. Bhender napa bhender? Kan ana' partama nèka. Capo' sakalèyan langsung kalowar kompoy. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, mangkana orèng abinè nèka dhâbuna Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èpakon nyarè rèng binè', bânnè ghun sè pèlak, Bapak Ibu, tapè sè merdhi. Bo, ghellâ'. Ta' kèra ongghu. Dâremma dhâbuna Nabi, "Tazawwajul wadudal walud, fa inni mukatsirun bikumul umama yaumal qiyamah." He, rèng lakè', kakè mon abinèya nyarè rèng binè' sè pèlak. Dâremma rèng binè' pèlak? Sampèyan ta' kèra onèng, èkabâlâ'aghi. Rèng binè' pèlak, sèttong, bâdâ 4 M, Bu. Sèttong, pènter mèsem. Oh, Fitri nyamana sè binè' ghi. Bân arè mèsem, èberri' bâlânjhâ padahal bân arè ghini 300 bân Mas'udi. Mèsem ta' mèsem? Iyâ, la 300 ta' mèsem. Ta' bârâs, tèng. Sèttong pènter mèsem kalabân bâdâna mèsem, insyaallah membuat suaminya tercinta kènto merasa bahagia. Kèra-kèra maso' akal napa bhunten? Maso'. Abhâjângnga sè lakè' bisa khoso', entara ka Sabâ, entara ka Bangkang, entara ka Koliyan, ka'emma tennang. Karena sè binè' mendukung, betul? Walaupun hanya kalabân, mon ca'na rèng bârâ', tabassam. Amèsem, mon ca'na rèng tèmor, smile. Allahumma shalli ala Muhammad. Cokop mèsem, ta' cokop. Rèng binè' pèlak sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto pènter maca' otabâ adhândhân. Ma'lè sè lakè' senneng. Mangkata lako ta' salènan, ta' beddhâ', dâteng lako sara'an polè. Ruwet ta' ruwet? Sala abâ' la nas-panas, lesso kabbhi bâdâ, teng-dâtengnga, oh, bukuna bâu nya' pa'pong, nah. Thank you. Coba teng-dâtengngan sampèyan temmo glowing. Onèng glowing, ghi? Glowing. Onèng glowing. Napa glowing? Oh, ghi, ngonyor, ngonyor, ghi. Rèng lakè' sè ka'emma dâteng lako, ngètaowè rèng binè' glowing pas ro'om. Ya Allah, ghi' neng tanèyan la kabhuru. Bâuna parfum ro dâpa' ka tanèyan, Pak. Lagi, Pak. Tambâna les. Maso' akal napa enten? Maso' akal. Buktèna nèka. Sampèyan binèna jhâ' din-ladinè, jhâ' mellèyaghi beddhâ', jhâ' mellèyaghi mènnya'. Sampèyan tèng tatemmo è lorong bân dhin orèng awing-lowing. Terro ta' terro? Jelas terro, moghâ ghulâ terro, jhâ' ghun terro kan ta' dhusa, Pak. Sè pentèng ta' ghu'-negghu'. Adhu. Binèna sapa ro tang dhi'? La, dhâbuna Kanjeng Nabi, nèka bâdâ hadis. Bânnè dhungèng bân sarombân. Mon bâdâ rèng lakè' ajhâlân kalowar dâri romana, ngataowè binèna orèng materro ka abâ'na, dhuli molè è romana padâ bâdâ, kèng ghun polana ta' èbhândhâi. Lerres, lerres ghi. Nyarèya konyè' èghâbâyâ nasè' ghuring, entara ka Jakarta lèbâdhâ Sorbhâjâ. Kanto dhisa napa? Jennang. Rèng binè' jennang kabbhi terro glowing, betul? Sampè' lakèna karè salèbbhârrâ. Ma' bisa, Kèyaè? Ta' mendhung, karna glowing larang. Glowing nèka sanèka, Bu. Glowing nèka tandhâna rèng binè' sè salèha. Bâdâ hadissa? Bâdâ. Dâremma hadissa, Kèyaè? Rèng binè' salèha, ciri-cirina mon èoladhi sè lakè' nyennengngaghi. Lah, ghâpanèka rèng binè' salèha, Pak. Ta' toman cemberrut. Yâ, tapè mon sè lakè' sè ra ghâllu ta' toman abâlâjâ. Jhâ' kabâlâ ta' cemberrut, Pak. Ngalto' magu rèng-pèrèng tanggi. Dhu, Pak, ghun nyèklek ka malolo sampèyan, dhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sèttong, pènter mèsem. Duwâ', pènter maca'. Tello', pènter amassa'. Betul, ghi? Pènter massa', pas bâdâ rèng binè' ngoca' sanèka, "Èngghi mon bâdâ obângnga, Kèyaè." Lah, orèng pènter amassa' kènto ta' membutuhkan uang yang banyak, modal yang banyak. Misalnya contoh, bisa ngan maronggi, bisa ngan tarnya', bisa ghângan ponapa sè bâdâ è ghâr-paghâr, tapè menunya berbeda. Maksudnya palappana abâo. Lè kadhi tellor ka'dissa', Pak. Bisa tellor kella, bisa tellor mata sapi, bisa la tellor dârdâr, padahal pagghun, kèng ghun ghâjâna ka'rowa, padâ bân panjhennengngan è po'-compo' nè. Dâ'remma carana mabhunga keluarga tanpa obâng? Ghâmpang, Pak. Kor sè è bârâ' pakatèmor, sè è lao' pakadâjâ, lèncak adhep kadâjâ, palè' padhep ka bârâ'. Mon la ta' kellar aobâ. Kennengnganna bhâi obâ tèngghi. Misalla tembok, kadhâng ngecet mèra, kadhâng ngecet biru. Betul apa betul? Ghânèka mon ca' na'-kana' mangkèn refreshing. Ta' osa bhândhâ. Bân hokomma sonnat. Kaangghuy majembhâr kalowarga. Tong, mi. Mèsem. Duwâ', ma. Maca. Tello', amas. Massa'. Terakhir, pènter micet. Orèng micet? Milèt, ghi. Ah, sè lakè' dâteng jhâlânan, èpè. Senneng ta' senneng, Pak? Marè micet, mer. Abongkuwan. Èngghi napa èngghi? Lah, lambâ' bâdâ orèng binè' palèng molja dhunnya akhèrat. Bahkan èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi, ratona rèng binè' sowarghâ. Onèng napa bhunten? Nyamana Siti Fatimah Az-Zahra, pottrana Ghustè Kanjeng Nabi. Pottrè Fatimah Az-Zahra ka'dinto pernah sèttong bâkto mator ka Kanjeng Nabi, "Bâ, ghulâ terro andi'â pambantu karna ghulâ cè' lessona, asa-sassa dhibi', amassa' dhibi'." Pas agilis napa nyamana gandum, gilingan karo, ghi. Ah, gilis dhibi'. Dhâbuna Rasulullah, "Ta' osa, Bing, lakonè. Innama ajruka ala qadri nasabik." Ghânjhârânna bâ'na tergantung lakona bâ'na dhibi'. È sèttong bâkto bân Nabi èbâlâi sanèka, "Bing, bâ'na mon terro tao rèng binè' soleha, wa entar ka dhisa Jenneng." Betul, ghi? Entar ka dhisa, è dhisa bâdâ rèng binè' soleha, Bing. Can Siti Fatimah, "Engko' rè pottrana Nabi, ma' ghi' bâdâ rèng binè' soleha kantha apa?" Akhèr Siti Fatimah namoy dâ' rèng binè' ka'dinto. Nyamana rèng binè' ka'dinto Siti Muti'ah. Coma è bâkto namoy Siti Fatimah abhâkta pottrana lakè' nyamana Sidina Hasan. Èngghi ghi' ta' bâlik, Bu, ghi' kana'. Singkat carèta, dâpa' dâ' ka dâlemma Siti Muti'ah. Ètarèma sareng Siti Muti'ah, coma ta' èbukka'è labâng. Apa-napa sabâb? Polana abhâkta rèng lakè'. Ca'èpon Siti Fatimah, "Arèya bânnè orèng sapa, Muti'ah? Arèya tang ana' dhibi'. Bân ghi' kana' ghi' ta' bâlik." "Bhunten, Nèng, abdhina pon ajhânjhi ka lakè abdhina bahwa mon tadâ' lakè abdhina è compo', abdhina ta' bisa mamaso' orèng lakè'." Iyâ, tapè kan rèng lakè' sè wa-towa sè rè-merrè rowa, ta' iyâ? Mon ghun na'-kana' bân kompoyya Kanjeng Nabi rèya. Bhunten, Nèng. Tanpa terkecuali. Akhirnya mengalah Siti Fatimah, pottra Sidina Hasan èbhâkta ghubâr, pas abâli polè. Begitu èpamaso' ka dâlemma Siti Muti'ah, takerjhât Siti Fatimah karna nèngalè tello' bhârâng èghântong è dâlemma. Ponapa tello' bhârâng ka'dinto? Sèttong, serbet otabâ handuk sè abâu ro'om. Sè nomer duwâ', sèttong handuk. Handuk ètanya'aghi dhimèn. "Muti'ah, èngghi, Nèng?" "Bhârâng tello'. Sè partama amodel handuk otabâ serbet otabâ ponapa nyamana? Èngghi serbet, nah, otabâ handuk. Apa ghunana, jiyâ?" "Kènto manabi lakè abdhina dâteng jhâlânan, dâteng lako, sareng abdhina langsung èellap." So, bâdâ è kanto? Adhu, sobung. Sobung. Allahumma shalli ala Muhammad. Langsung èellap sareng abdhina, èpaistirahat sareng abdhina, èladhini sareng abdhina, lakè abdhina ka'dinto, Nèng. Pas bâdâ jhughân bhârâng ka'dinto peccot. Èparèksanè, "Arowa apa?" "Peccot ka'dinto, Nèng." "Ghunana?" "Manabi abdhina lastarè aladhini lakè, tako' mè' bâdâ sè korang cocok, ta' ollè ridhâna lakè, abdhina mator, abdhina siap ètokol." "Nokolan lakèna bâ'na?" "Bhunten, Nèng." Tadâ' rèng nokolan nèng lakè' kanto, ta' ènggi? Oh, ènggi tokolan bâbâ laèn kassa. Ènggi. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng binè' Siti Fitri, Fitri sèra? Nurul Fitri. Nurul Fitri. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ ibu sè pèlak, sè merdhi. Amin. Orèng binè' calon suami, istri daripada suami, Al-Wadud pèlak ghi' bhuru empa'. Tapè nomer duwâ' Al-Walud. Walud nèka dâri walada, waladun artèna na'-kana'. Walud sè segghut makalowar ana'. Orèng binè' merdhi. Napa orèng binè' merdhi? Dhâng-kadhâng sataon bisa kalowar. Amin, ko', Bu. Ponapa kèyaè rahasiana orèng bânnya' ana'? Sèttong, mabângga Ghustè Kanjeng Nabi. Ah, kalabân bânnya' ana', ghi' ta' acaca abhâjâng, ghi' ta' acaca maca Qur'an, ghi' ta' acaca sadhâka'an, bhunten, bhunten. Pokokna bânnya' ana' Kanjeng Nabi bhunga, Pak. Mon la èkabhunga Kanjeng Nabi, salamet napa bhunten? Insyaallah salamet. Lan jhâlânna kadhi ponapa kèyaè bânnya' ana'? Orèng mon bânnya' ana', sè partama, insyaallah bânnya' rejekkèna. Amin, ko, Pak. Paya sampèyan. Mangkana jhâ' ter-kabâter andi' ana' sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', jhâ' kabâter. Allah sè nangghung rejekkèna. Bânnya' ana', bânnya' rejekkè. Bâ, mungkin ghâllu, mon alako belum tanto andi' rejekkè. Alako bân arè, tapè kadhâng ta' mèlo karna capo' kencing darah bânnè ta' soghi, abah soghi. Kèng engkaè, Pak, Bu. Ta' bisa jâ, tè. Kencing manis. Berarti kènè' rejekkè. Ah, nèka bhidhâna, ghi. Ya, maso'. Bânnè pèssè, Pak. Mongko andi' pèssè mon ta' nèng kakan, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè, akantha bânnya' ana', bânnya' rejekkè. Sabellum lahir dâ' ka alam dhunnya, ampon ètolès è pabulânna. Mon rèng binè' ngandung 4 bulân, bâdâ pèlèt bhetteng, kan? Walimatul hamli nyamana èsalamettèn. Apa-napa ma' èsalamettèn? Karna Allah nyoro malaèkat tolès rejekkèna Kenzi Al-Karomi ketika umur beliau Al-Mukarram Karomi nèka omor 4 bulân lem tabu'en fitri. È bâkto ngandung 4 bulân, èpabâdâ salameddhân walimatul hamli nyamana, èngonjhângaghi para ghuru, para kèyaè, du'aaghi apa-napa. Polana dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâji' è bâkto 4 bulân, di situlah ditentukan rezekinya. Mon pas Mas'udi bân Nurul Fitri mangkèn ta' andi' mobil, saompamana. Rejekkèna Kenzi rajâ. Sakejjhâ' la kellar mellè motor, mellè tana, abângon polè. Barokana rejekkèna sè bhâji'. Sabellum lahir dâ' alam dhunnya, ampon ètolès è pabulânna. Sadhâjâ rejhekkè bân ajhâl patèna, jhughâ jhubâ' beccè' è akhèr odi'na. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mangkana ghulâ molaè abinè ta' toman tako' ka rejhekkè. Ta' toman alako sara, Bu, karna pon onèng jhâ' setiap bhâji' bâdâ rejhekkèna. Ghulâ andi' ana' lèma'. Kompoy sèttong. Tello' ampon hafal Al-Qur'an. Ta' toman pelengngen biaya mondhuk, ngoyâ, ta' toman molaè. Apa-napa? Karna setiap bhâji' bâdâ rejhekkèna bângsè. Ah, sala sèttong dâri èkran bâng-labângnga rejhekkè sè dâri Allah, dâri langngè', nèka bâdâ sanga', Bu. Torè kabâlâ'â, malè ta' posang sampèyan ghi. Sèttong di antarana abinè. Dhâddhi mon bâdâ rèng ta' abinè, moghâ bânnya' pèssèna, adâ', Pa', tadâ' tokang tegghu'en. Betul? Tapè mon la abinè, "Iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Mon bâ'na ta' andi', kor abinè, bân ko' èpasogi'â ca'na Allah. Alhamdulillah, karna rejekkèna sè lakè' sapèrèng, rejekkèna sè binè' sapèrèng, rejekkèna ana' mon sèttong, mon ana'na 10, ta' parcajâ la aghâbây dâ' budi bâbânnya' sampèyan. Ta' kèra kakorangan. Èngghi napa èngghi? Shallu 'alan Nabi Muhammad. Pas ponapa kèyaè? Saamponna aparèng nyama sè bhâghus, èpasakola, èpamondhuk, èpangajhi, bahkan èpalakè'è, èpabinè'è. Ponapa tanggung jawabbhâ ketika orèng lakè' abinè? Onèng napa bhunten? Pa'-bapa' nèka walaupun la po-seppo, tako' ghi' ta' onèng. Dâ' remma mon èkabâlâ bân ghulâ. Setuju, ghi? Dhâddhi rèng lakè' jhâ' sampè' loppa dâ' kawâjibhânna ghâbâyyâghi roma binèna pagenna' bân sè essèna. Bâdâ spring bed, Pa'? Nah, ta' nyaot. Onèng spring bed. Ètekket sakalèyan males, Pa', ka? Onjhân rowa, Pak. Èngghi napa èngghi? Nah, ma'lè ta' patè lesso. Nèka kodhu bâdâ, spring bed kodhu bâdâ, kulkas kodhu bâdâ, mesin cuci kodhu, nèka kawâjibhânna rèng. Dhâddhi rèng lakè' jhâ' loppa kawâjibhânna ghâbâyyâghi roma binèna bâghenna' bân ès. Pas mellèyaghi antèng kalong bâghenna' bân lèngghel. Senneng, Bu? Mon ta' andi' pèssè pas patao ghighina. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Torè kabâlâ'â bân ghulâ ghi. Orèng nèka, Pak, mon terro ghâmpanga rejhekkèna, mon terro mora'a rejhekkèna, ghâmpang tekka hajhâddhâ. Sèttong. Ta' kabâlâ kabbhi, sèttong bhâi cokop. Jâgâ solat lèma' bâkto. È dhâlem Qur'an, è surat Al-Baqarah, ayat 45 jhughân bâdâ. Bâdâ neng surat Toha, surat 20, ayat 132. Qur'an nèka kan bu-dhâbuna Allah, ta' èngghi, Pak? Torè kabâlâ'â ka sampèyan, sampèyan ngartè sampèyan. Bahwa Allah la ngabâlâ, bân jhâ' pot-rèpot mon ghuruna rejhekkè, pacan ko' kabbhi. Nèka bâdâ. Dâremma ayat. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk, wal 'aqibatu lit-taqwa." "Wa'mur ahlaka bis-shalah." Jhâ' ghun abhâjâng dhibi', binèna ajhâk, ana'na sè nyoro Allah. Eppa'na abhâjâng, binèna abhâjâng, ana'na, coma bâk-berrâ' lakar, jhâ' sengka, ta' èngghi? Sengka. Coma mon sampèyan ongghuwân alaksana'aghi solat sè lèma' bâkto, napa dhâbuna Allah? "La nas'aluka rizqa." Engko' ta' nyoro bâ'na alako. Engko' ta' nyoro bâ'na abus-obus nyarè dhunnya, endâ'. Nahnu narzuquk, engko' sè ajâmina. Fakta membuktikan, ghulâ andi' supir, coma mangkèn ta' bisa ngèrèng. Beberapa hari yang lalu, ghi' ta' abit nèka. Bân ghulâ soro aghâbây roma. Terro tingkat. Mator ta' andi' pèssè, ghulâ ngoca', "Bâh, pèssè rè nomer duwâ', Cong. Nomer sèttong ghâllu, payakin jhâ' bâdâ Allah." Yakin-yakin kèya, kèng karo mon tadâ' obângnga. Bâh, orèng yakin ta' kèra ngoca' tadâ' obângnga. Mon ka ghuru rèya jhâ' tang-manentang, mon ca'na ghuru, la toro' bhâi. Congngo' buktèna. Sanèka, Pak, ongghu nèka. Pokon mon ka ghuru jhâ' tang-nantang. Hatta peddhâng ta' patè nyaman, la terrossaghi niat sam'an wa tha'atan ka ghuru. Betul nèka. Tamaso' ghulâ lambâ' bân kèyaè. Abâni, Cong. Èngghi, Kèyaè. Abâni, awuh, acol-colan lèma'. Ta' bâdâ malarat. Alhamdulillah, èlaksana'aghi pondasi sampè' atingkat, ghi' ta' marè, ghi' ta' atotop, ollè panggilan ka Mekka. Alhamdulillah. Tèngè-tèngèyaghi, ongghuwân ka kèdul. Èngghi, Kèyaè, ollè hadiah dâri jhurâghân. Ah, andi' jhurâghân, ta' èngghi, Pak. Ngoca' ghulâ, mangkadhâ kadhibi' apa bân binèna. Bhunten, Kèyaè, namong abdhina kadhibi'. Ya, rèna. Dhâggi' malem angka' tanangnga bân, yâ. Kabâlâ ka Pangèran sè anyama Allah, jiyâ. Jhâ' ghulâ Pangèran ta' mangkadhâ mon kadhibi'. Orèng khilaf ta' mangkadhâ, ghulâ ngajhâk ka binè'. Nyo'ona ridhâna ajunan, paghâmpangngaghi. Mèsem. Jhâ' sem-mèsemman ko' ghurun kakè. Laksana'aghi. Èngghi, Kèyaè. Ollè 2 arè billahi, Pak. Alhamdulillah, Kèyaè. Insyaallah, binè abdhina tekka hajhât jhughân. Nèka fakta, Pak. Demi Allah, ghulâ sompa. Nèka bânnè, anu, rèka koli, Pak. Tapè mengedepankan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk bhâji' panèka. Pasèra sè bisa ajamin? 3 hari yang lalu ghulâ konjhângan ka daerah Sampang bagian dâjâ. Lèbât bâdâ sèttong masjid, bâdâ madrasana teppan imtihan. Supir ghulâ pas ngoca', "Kènto sè andi' masjid bân madrasah, Kèyaè." Kènto bânnè kèyaè, bânnè ustad. Sapa? Supir. Bâdâ supir bâghântheng, Pak. Èkalèburi bân ennèng. Dhâddhi akabin. Ta' abit mato lakè' mato binè'. Matè. La posang dhâddhi ghântè jhâ' supir. Èngghi napa èngghi? Posang. Betul. Mato lakè' matè, mato binè', "Adhu, dâ' remma ko' sè adâna, dâ' engko' sè ngimamana." Ta' abit dâri panèka, rajina nènga sèdhâ jhughân. Akhèr akaluwarga orèng ajhuwâl dhugghân. Bâbâk pendhânan sè ajhuwâl dhughân, Pa'. Dhâddhi mangkèn tokang jhuwâl dhughân dhâddhi bu' nyaè, supèrra dhâddhi kèya. Masjid dhâddhi, madrasah, coba kèra-kèra sampèyan. Ta' osa mondhuk, ta' osa sakola, ta' kèra ka luar negeri. Dhâddhi supir, dhâddhi kèya. Nih. Bahkan bâdâ sèttong alumni pondok pesantren, ketika sèttong bâkto amit ka kèyaèna, "Kèyaè, abdhina boyonganna." "Arapa, Din?" "Eppa' abdhina matè. Ètelpon sareng embu' abdhina soro molè." "Iyâ, Din. Tang pessen kèngaè, iyâ, bâ'na kodhu nerrossaghi lakona eppa'na bâ'na." "Èngghi, Kèyaè." "Kèngaè, jiyâ, Din." "Èngghi, Kèyaè." Ta' onèng eppa'na lako napa. Begitu molè tahlilan sampè' to'-pètto', mator ka embu', "Bu', ghulâ bân kèyaè soro nerrossaghi lakona eppa', Bu'." "Napa lakona eppa'?" Nangès embu'na, tarètan. "Anapa ma' nangès, Bu'? Masa' bân kèyaè soro nerrossaghi lakona eppa'na? Apa kèyaè jiyâ ta' tao ka lakona eppa'na?" "Napa lakona eppa', Bu'?" Congngo' è bâbâna lèncak ka tèdungnga. Dingngè congngo' bâdâ essaghân, onèng essaghân. Aèssè Ustad Rajang wa alihi wa sahbihi. Ngartè maksoddhâ? Tokang ghubuk, nah. Paham, paham? Akhèrra napa ca'na sè Ustad? "Dhigghâl, Bu'. Maghuppa' dhâddhi raton malèng. Karna ghulâ parènta dhi' kèyaè, billahi ghulâ bhâkal alaksana'aghiyâ. Ghulâ kadhung yakin ka kèyaè nèka." Anèka, Pa'. Abit ta' arapa, Cong, mon bâ'na niyat ta'at ka ghuruna, engko' ghun adu'aaghi bâ'na dhâr salameddhâ. Mangkat pokol 3 malem. Ngataowèn bâdâ roma bâk pendhânan, ghuru, Pa'. Ollè antèng, ollè kalong, ollè sakanthong, teppa' ka ma' kaè. Romana ma' kaè sè ghuru. Ma' kaè tahajjud, dâ' bâdâ malèng cèddhok. Set! Cèddhok, jhâ' nyoman penca'an ma' kaè, kan. Aduh, ajunan ma' kaè jân. Sapa bâ'na? Misnadin. Hah? Bersih Misnadin. Apa sè èkalako bâ'na, Din? Abdhina ngèco'. Malèng bâ'na? Èngghi. Ma' jujur. Jhâ' aslina abdhina ustad, Kèyaè. Kèng boyongan dâri compo' polana eppa' matè. Mangkana dhâbuna kèyaè sabellunna abdhina palèman dâri pondhuk, èpakon nerrossaghi lakona eppa'. Niyat ta'at ka ghuru, abdhina terpaksa ngèco', Kèyaè. Oh, yâ ana'na sapa bâ'na? Bunali, kan? Oh, Bunali. Oh, ratona jhâ' la Bunali. Tadâ' kanto Bunali ghi. Toko pas ngambek marè, Pa'. Akhèrra dhâbuna kèyaè, "Iyâ, mayu, mayu. Mayu, Din. Anu, Din, yâ la sobbhu, Din. Adzan ka masjid." Èngghi, Kèyaè. Entar ka masjid. Èsoro adzan bân kèyaè. Satengnga yettes, bâ' ustad ta' ongghu rèya. Adzan, Pa'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bânnè kèyaè sè takerjhât, bu' nyaè bân tè-satè binè'. Sapa adzan cè' nyawana? Ma' mirip Mekka, kan sanèka, Pa'. Singkat carèta bân ma' kèyaè, nyaman ma' adzan bân Din? Èngghi, Kèyaè. Jhâ' ustad ongghu abdhina. Iyâ. Ngimami, Din, ngimami, Pa'. Salat sobbhu. Allahu Akbar. Sampè' marè. Èparèksanè sareng bu' nyaè kèyaèna. "Bâ, sèra ngimami, sèra adzan?" "Misnadin ana'na Bunali." "Ma' bisa dâpa' kanto, Bâ?" "Abâ' romana bâ'na èghubuk, antèngnga bâ'na rèya èkèco'." "Ma' bisa malèng, Bâ?" "Èsoro kèyaè. Eppa'na matè, dhâbuna kèyaè è pondhuk soro nerrossaghi lakona eppa'na." Mungkin lèlèn-jhâlânna Misnadin sè dhâddhiyâ orèng. Ma' sanèka, Pa'. Èkala' manto bân ko'. Lah, èkala' aman. Sala Misnadin ghântheng, alèm, sowarana nyaman. Ghi' la kadhu ghulâ nèka, Pa'. Akhèrra singkat carèta, Misnadin èkala' manto, alhamdulillah, dhâddhi kèya. Ka'ènto ciri-cirina na'-kana' mon ta'at ka Jelas-jelas ta' saè ngèco' nèka kan ta' saè, Pa'. Coma kèyaè ta' mungkin kalabân èlmo batinna, mungkin onèng kèyaè jhâ' lèn-jhâlânna moljâna Misnadin lèbât onèng pon lèn-jhâlân arèya mon ngèco' dhâggi' ètangkep bân kèyaè, wah, èkala' manto rè ghun. Kan èngghi, Pa'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha, ka'ènto termasuk di antara usahana rèng seppo kaangghuy aladhinè na' poto. Lha, kadhi ghi' bhuru ètèmang. Abdhina atanya, "Adâ' kormana, Tad?" Sobung. Ah, ghân mangkèn èkabâlâ'â. Mon mang-nèmang akadhi ghellâ', bâdâ istilah nyokor. Ta' èngghi, bâdâ istilah aberri' nis-manis, tahni'ah nyamana. Biyasana korma nè. Kita dâ' polè mongghu manisan, lè ceppa'aghi dhi ghulâ, ta' èngghi. Èngghi, sonnat hokomma dâri orèng alèm, dâri kèyaè, ceppa'aghi, ceppa'aghi. Sèra onèng dhâddhi mobâghellè kadhâ ghulâ, ghulâ, ta' èngghi. Kepada yang terhormat Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Kensi Al-Karomi dâri Jenneng Sumenep. Kan poko' sampèyan lagi. Amin ko, Pak. Aku na ghellâ' malolo. Alhamdulillah, kènto hokomma sonnat. Walimatut tasmiyah, kènto artèna sèttong acara kadhi mangkèn kaangghuy aparèngè nyama. Terutama bâdâ Muhammad lagi. Ah, mon bâdâ Muhammad, nèka dhâbuna ulama, mastè salamet dhunnya akhèrat. Fa inna li dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan aw fil khalqi fid dhimami. Pokon mon bâdâ na'-kana' ènyamaè Muhammad, iyâ dâ', insya Allah salamet ollè jaminan dâri Ghustè Nabi, polana nyamana bâdâ. Togor malaèkat, "Man rabbuka?" Jhâ' nyèng-ranyèng, Muhammad. Enten nèka, Pak. Bâh, kan Sayyidina Umar sanèka. Sèttong waktu Sayyidina Ali, ketika wafatnya Sayyidina Umar, mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ya Rabb, abdhina terro onèng angkona Umar, bâ' ghun è dhunnya malolo, ponapa sampè' ka akhèrat, ka alam kobhur." Èyèdhinè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Sayyidina Umar èparèksanè malaèkat Mungkar bân Nakir, Sayyidina Ali èparèngè èdhi bân Allah kaangghuy mèreng, mèreng jawabanna Sayyidina Umar. Ketika, "Man rabbuka, wa man nabiyyuka?" Entat, entat. Kan Sayyidina Umar. Tak mabettak bân tak tokang ko' bân. Apa jhâ' sètan bhâi tatemmo bân Umar buru, Pak. Bu ta' kèra, ko' malaèkat noma'an. Embatek bân Sayyidina Umar, malekko' moghâ malaèkat. Tapè Umar, Sayyidina Umar, bânnè Umar kanto. Bânnè Umar kanto. Nah, coma nèka ghi, apa sè rèng lakè', rèng binè'. Pernah orèng lakè' nèka sahabat atokar bân binèna malolo. Acurhat ka Sayyidina Umar, dâpa' ghân kadhi'na takerjhât. Anapa? Polana Sayyidina Umar teppa'na èdhukanè rajina. Ta' ajâwâb sakalè Sayyidina Umar, Pak. Takerjhân sahabat. Can Kanjeng Nabi, Umar dâri bângal moghâ iblis tako'. Dhâddhi can Kanjeng Nabi, "Mar, embâ'ân dâ' sètan tako' ka bâ'ân." Ma' sakènto. Sètan dhi dâjâ, embâ'ân dhi lao', engko' ngataowè. Ngèlèyot. Polana bâdâ Sayyidina abit capo' rajina. Abit nondhu'. Dhâddhi can sahabat, "Adhu, dhu, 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 ma' saran bân tangan dhi." Iyâ, lo, arapa, Din? Abdhina curhata binè abdhina, ternyata Bu Nyai sara'an bânnè abdhina. Bânnè dâ' iyâ, Din. Kènga'è, kènga'è. Sapa sè atana'è romana? Binè abdhina. Sè asa-sassa? Binè abdhina. Sè èladhinè ana'na? Binè abdhina. Sè ajâgâ romana mon bâ'ân entar jhâlânan? Binè abdhina. Mon bâ'ân kè' cèthak? Bodrek bânnè, cèthak bâbâ, bânnè cèthak attas, Din. Èngghi binè abdhina. Bâ, mon tadâ' rèng binè kan usaha tembok, èbu-tambu bân sampèyan, ta' èngghi, Pak? Èngghi napa èngghi? Pas Sayyidina Umar adhâbu, "Iyâ, jiyâ." Maka kènga'è jasa-jasana rèng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Qur'an, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Sènga' mon bâ'ân la abinè, jâgâ pacè' paratèna ka binèna. Binè ghulâ, Bu Nyaina, mangkèn bâdâ è Mekka, dhâremma salameddhâ. Terro jâr-kalènjârâ bâ ka Mekka, iyâ kor jâ' bhâreng engko', bhâreng ana'na bhâi mèlè sè dimma. Engko' pangajiân padat, èngghi. Mangkat ka Mekka, sabellun mangkat ngoca' ka ghulâ, Pak. "Bah, ghulâ mon dâpa' ka Mekka Madinah, andi' du'a khusus, can." "Apa iyâ, malè tekka hajhât, can, ghulâ?" "Èngghi, mandhâr tekka hajhât, can." "Apa du'ana?" "Ya Allah, salama ghulâ omro ka Mekka bân ka Madinah, moghâ-moghâ lakè abdhina ta' abinèya polè, can." Du'a apa, jiyâ? Abânten jâ' empèyan makaè konjhângan bhender, tako' anu karo, can. Alhamdulillah. Ah, ghi' buru tarètan Kenzi, Ananda Kenzi ampon ètèmang. Dhâggi' ghântèyan. Karè Mas Odi sè nèmanga, ta' èngghi. Ngal kan la dâpa' pon bâktona, Pak. Lha, ketika masa perputaran, dhâddhi kamerdekaan untuk tarètan Mas Odi. Moghâ-moghâ Kenzi dhuli andi' ana' polè. Dhuli andi' alè', ta' èngghi. Amin, Allahumma. Allahumma. Lamon asokkor dâ' paparèngnga, Allah ajhânjhi bhâkal nambâ'âna. Amin. Nah, mangkèn nèka tasakkuran, tasakkuran. Dhâddhi Allah ta' osa pènta, ètambâi, Pak. Tambâi bân Allah. Lamon asokkor dâ' paparèngnga, Allah ajhânjhi bhâkal nambâ'âna. Tapè mon mongkèr dâ' paparèngnga, sèksana Allah sanget sakè'na. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Sabellun du'a, ghulâ aberri'na PR ka sampèyan karna bâktona pon mèpèt. Ponapa PR? Manossa salama parjhâlânan odi'na, Nèka bâdâ pètto' sampè' sanga'. Ghulâ mangghi'i neng keterangan Kètabbhâ Wali Songo. Onèng kan? Enga' ghellâ' polana bâdâ ca' Jhâbâna nyanyèan, ghuru ta' ènggi? Ketika manusia ada di perut ibu dalam kandungan 4 bulan, itu namanya Maskumambang. Yang kedua, ketika brojol, napa brojol? Lahir. Keluar, kassa' nyamana Mijil. Tembangnya tembang Mijil. Ketika beranjak dhâddhi na'-kana' asakola TK, PAUD, atau SD, kènto nyamana tembang Kinanti. Nèka èlmona Wali Songo. Maskumambang, lahir Kinanti, Mijil, terus berkembang jadi anak TK, anak PAUD, SD, nèka nyamana Kinanti. Begitu lè-tolèyan ngabâs ka bârâ', ma' bâk lebur. Onèng maksodda kan? Apa lu, ma' senneng. Nèka Asmorodanu. Asmorodanu ketika na'-kana' la andi' syahwat, ampon bâl. Tao ngabâs rèng binè' lebur karo nyamana Asmorodanu. Tambhâna adâ' polè, kecuali sè nomor lèma' nyamana Tembang Gambuh. Napa Tembang Gambuh? Dhuli pabinè'. Tembang nomor lèma'. Terros, tembang nomor ennem, dhing la abinè, binèna mènta glowing, mènta sepèda, mènta roma, mènta antèng, mènta kalong, pelengngenna bhunten. Lah, ghânèka nyamana dandang ghulo, kadhâng senneng, kadhâng pelengngen. Ta' ènggi? Apa ènggi teppa'na andi' pèssè senneng, teppa'na laè peleng. Ghânèka nyamana dandang ghulo. Tembang berikutnya ènggi ka'dinto tembang Darno atau Pangkur. La ngènthang towa kadhâ' ghulâ, omor la lebbi 50, obân la bâdâ, ghighi la lowang, mata sudah buram. Itu namanya Pangkur. Marè Pangkur abâ'na sadar kaangghuy abhâktè ibadah molè ka Allah, setiap lakona èghâbây ibadah. Bâdâ bhâlâ tatangghâ rèpot nolongè masang taro, bâdâ langghâr rempa' nolongè ngangko' lolo, nolongè ngècèt mas. Dhâddhiyâghi ibadah èghâbây sango kaangghuy molè ka Ghustè Allah. Sè terakhir, sè nomer sanga', nyamana tembang megghât erruh alias matè. Napa neng Al-Qur'an? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," he tang kabulâ sè kabâdâ'ân atèna tennang, "irji'i ila rabbik," ayo molè satèya, la cokop sangona bâ'na. Amin, Allahumma. Ah, ka'ènto sanga' parjhâlânan, mangkana setiap acara èpabâdâ pangaji. Ma'lè onèng jhâlân odi'in. Saka'dinto dâri abdhina, kita berdoa bersama-sama, moghâ-moghâ sadhâjâ hajat èkabul sareng Allah. Sè ghi' ta' abinè, moghâ-moghâ dhuli paju binè. Sè ghi' ta' alakè, moghâ-moghâ dhuli palakè. Sè ghi' ta' andi' ana', moghâ-moghâ dhuli tahajat andi' ana'. Sè ta' andi' roma, ta' andi' kendaraan, moghâ-moghâ kabul dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah, wa yukafi'u mazidah. Ya Allah, ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa anzilhul maq'adal muqarrab indaka yaumal qiyamah. Allahumma shalli ala arwahi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasad wa ala qabri fil qubur wa ala. Allahumma shalli ala sayyidina al-hadi ila tariqil millah wa ja'i sirif anna kulla maradin wa alamin wa ja'in wa illa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad salatan tunjina biha min Allah taqdirina bil hajar tahirna min tarfa'na wa tublawna. Barakallahu laka fil mauhub. Moghâ-moghâ ajunan tarètan Haji Mas'udi, khusussa tarètan Mas'udi bân Nurul Fitri. Barakallahu laka fil mauhub. Moghâ-moghâ Allah aparènga kaberkatan ka ajunan keluarga besar è ka'dinto Haji Mas'udi kalabân bâdâna Haji Muhammad Kenzi Al-Makrami. Barakallahu fil wahub wa syakartal wahib, karna ajunan ampon asokkor dâ' ka Allah sè aparèng bhâji' ka'dinto. Wa ballagha asyuddah, moghâ-moghâ èpalanjhâng omor, berkat omor Bhâji' Muhammad Kenzi Al-Makrami ka'dinto. Wa ruzikta birrahu, bân moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ Haji Mas'uri sakalowarga ka'dinto kèngèng mèlo kabhâghusânna Bhâji' Muhammad Kenzi Al-Karami. Ya Allah, sahhilna kulla sir, wa yassir lana umurana, umurad dunya wal akhirah, bi an tarzuqana rizqan wasi'an halalan katsiran thayyiban mubarakan fihi, min ghairi naqsin wala masyaqqatin wala dhairin wala ta'abin. Innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma ij'alna wa iyyah min khiyari ummati Rasulillah wa mimman yastawi syafa'atu Rasulillah. Allahumma ihsyurna ghadan fi zumrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya salam, sallimna wal muslimin. Sallim ikhwanal muslimin fi Filistin. Allahumma qawwi jam'ahum wa farriq a'da'ahum. اللهم شتت سبل هديهم يا الله، يهود ونصارى. اللهم شتت شملهم وفرقهم. اللهم اجعل اجتماعنا معصوما ومرحوما. يا الله، اللهم ألف بين قلوبنا كما ألفت بين الأصحاب المهاجرين حتى صارت قلوبنا قلبا واحدا بفضلك ورحمتك ورضاك وبشفاعة رسولك صلى الله عليه وسلم وبسر أسرار الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ngèrèng bâdâ sambi pajhâlân. مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق. هو الحبيب. الله الله ترجى شفاعة يا رسول الله كل هول من أهوال، يا رسول الله. مولاي صل، صل وسلم دائما. الله الله على الله الله. هدانا الله وإياكم إلى صراط المستقيم والعفو منكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.